Et ass elo 6 Auer 30, ech sinn och schonn erëm fréi wakereg. Ech hat mer Busticket gëschter nach kaf fir 30 Euro. Dat heescht um 8 Auer kënnt en direkt hei viru menger Dier, ultra praktesch. An ech fueren ganzer 6 Stonnen bei mäin nächst Zil. Dat ass gutt béis am Süde vu Kroatien. An jo, voilà. Dat heescht elo erëm e bësse Bus fueren. Yes. Sou, mir si lo am Bus. Ech sinn dann erëm an engem Premium Flixbus a mir fuere lo 5 Stonnen 30 bis op Sibenic. C'est ça. Sou, no gudde 5 Stonne fueren si mer zu Sibenic ukomm. Klenge Fëscherduerf, bësse wéi bësse Stad vläit. Ech sich mer elo eppes z'iessen. Ech hunn nach näischt gefrühstückt. D'Iesse vu gëschter hat ech awer gëschter Owend giess. Den Honger war ze staark. Lo muss ech kucken, dat ech dann de Bus kréien fir bei den Nationalpark ze goen, wou ech wollt higoen. No engem, op der Sich no engem Restaurant sinn ech hei elo scho bëssen duerchgetrëppelt an Sibenic ass bis elo ultra gäil. Et ass vill méi roueg wéi wéi déi Stad wou ech virdru war. Also et ass ultra gäil, et ass och ultra gutt Wieder. Ech weess just net, ech hu guer keng Ahnung wou ech iesse soll. Mol kucken. Sou, fäerdeg giess. Et war gutt. D'Iessen huet mech elo och net schockéiert. War ok, war lecker. Ech hunn elo e Bolt geholl. Ech hu bëssen eng kleng Planännerung gemeet. Ech fuere elo mat engem Bolt fir 7 Euro bei eng Plage an da raschten ech do oder ginn an d'Waasser, mol kucken. An da muer de Moien ginn ech an dann an deen Nationalpark. Esou hunn ech méi Zäit am Park, well ech mengen de Park mécht um 6 Auer zou laut hirer Websäit an esou profitéieren ech méi dovunner. Déi 7 Euro wou ech elo bezuelt hunn, spuert mer eng Stonn, eng Stonn 30 trëppelen an fir mech ass et dat da absolut wäert. Sou an do ass en. Sou mir sinn ukomm hei op der Plage. Ech mengen et ass elo och keng crazy crazy Plage, mee fir elo de Mëtten ze verbréngen Passt dat awer. Sou, ech war elo hei déi lescht puer Stonnen. Et ass elo 5 Auer 40. Dat heescht ech maache mech elo op de Wee, also ech raumen hei alles an da muss ech 50 Minutten trëppelen fir bei mäin Spot ze goen. Wou ech dann campéieren wärt. I keep you guys posted. Sou, ech si just nach eng gutt 10 Minutte wäit fort vum Spot. Ech si gespaant. Et ass eng gutt Temperatur fir dat Ganzt ze man. Et misst eng easy sinn. À voir. Sou gesäit et elo mol aus. Gesäit schon zimmlech abgelegen aus. Do hannen ass och d'Mier. Vläit Campingspot mat e View. Mol kucken wat sech sou maache léisst. Sou, mir sinn um, oder besser gesot ech sinn um Campspot ukomm. Dat ass eng richteg gutt Plaz, keng keng 50 Meter vu mir ass d'Mier ongeféier, et gesäit een net, mee do eran. Hei hunn och scho Leit viru mer gecampt. Dat gesäit ee ganz gutt. Elo muss ech just e bëssen iwwerleeën, wou ech d'Zelt himaachen. Ech si mer nach net ganz sécher. Mee ech kucken. Ech kucken an da weisen ech iech dat gläich. Voilà, sou gesäit et aus. Ultra ustrengend bei deem Wieder. Et ass richteg waarm a fiicht hei. Op alle Fall, et ass opgebaut. Gesäit mol gutt aus. Ech si vu bannen e bësse méi Plaz gewinnt. Ech hat dat Zelt fir d'lescht an Norwegen opgebaut. Ech hat dat och e bësse méi grouss an Erënnerung. Mee bon, ech hunn et och net richteg gespaant. Vläit maan ech dat nach. Also déi Seeler maache schonn dat een dann e bësse méi Plaz, esou déi Seeler maachen dat een e bësse méi Plaz dobannen huet. Vläit maan ech dat nach. C'est ça. Nach hunn ech keen Honger. Wann den Honger kënnt, kachen ech vläit och nach eppes. An jo. C'est ça. Also, sou gesäit et hei aus. Lénks vu mir de Kuerf, riets vu mir iergendzwelch aner Saachen. Als Këssen hunn ech meng Reejackett mat Kleeder dran. Keng Plaz fir e Këssen. An jo, et ass déi éischt Kéier wou ech eleng campen. Also elo fräi an der Natur an ech mengen och am Allgemengen schon interesting. Schon interesting. Lil scary, mee et ass eng easy.